Assalamu alaikum, kıymetli Kazak eli. Na, birinci mayga bir mitingi çakıp atırmız. Baka mına osu jemkor jüyeden ayrılmasak Kazakstan'ın bolaşağı jok. Sontan barlık azamattardı elim jerim dep жанашырларды бәрін 1-ші мамыр 2022 жылы Горький саябағына шақырамыз. Бәріңіз келіңіздер. Сонген құрметті халайық, жанашырлар болса өздеріңнің жақсы танитын адамдарыңмен ячейка құрып штабқа шығыңдар. Арамызды көбейтіңдер. Мынаны күш бірлікте дейді. Бәріміз бірігіп мына жемқор жүйені ауыстырмасақ бейбіт түрде. Действительно, мына Қазақстанның қазақтың болашағы болмайды. Сондықтан бәріңізді 1-ші мамырға шақырамыз.